Diyos marahay na aga sa ilumang tugang, matindog po ang gabos, asin po na niyato, ang novena para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Art the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen.
Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who had said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asinibapang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mo mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako umi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami nagin marhay na paraataman kan sa imong linalang, da imi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin gunyan, na mamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawigan tig-initan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikama mamoto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na magin mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo San kami. Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matukaw po ang gabos. Ang satuyang banal na Eucharistia ngunyan, ipinapanungod sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat in honor of Our Lady of Fatima, ni Rosie Asupardo Cantara and family. Siling pasasalamat ni Domingo Peñaflor. Thanksgiving Mass for the gift of life ni Stephen Andrew. Hali kay Emily Seminiano.
Iguaman ni espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, si Rosie Asupardo Cantara and family. Asin iguaman ni espesyal na intensyon, si Christian Jenson Tanyada, para man to qualify the applicant of BFP sa kahagadan ni Charis May Di Mesa. Iguaman ni espesyal na intensyon si Ronnie Tanyada, asin si Jacqueline Rose Tanyada. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Ruben, kan Asupardo asin Cantara families, para man sa kalag ni Ruben asin Leticia, ni Lian Rico Obal, kay Maria Emma, dulot kan Calios asin Lovendino family, sa kalag ni Cielo, dulot ni Rachel Ann Moran, kay Emetreo, dulot ni Josefina Kai and family, para man kay Arlene, dulot kan Astillero family, sa kalag ni Felipa, dulot kan Austria family, para man kay Timotea, Fat, asin Neftali, dulot ni Susano Jr. and Nelly De Terra, asin man sa kalag ni Arnulfo, dulot kan Molyasgo family. Matinog na po ang boss. Good morning. Good morning. Sangaran ka na ba, kadaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Sa 13, kan bulan na Mayo, pinagsaselebrar niya to ang kafiestahan ni Nuestra Señora de Fatima, Our Lady of Fatima. Kaya fiesta ko niyan sa Kacha Belen, sa Tahaw Road. Magdulo kita sa tabangkan sa tuyang mahal na ina, sa iyang mga pamibi, asin intersesyon para sa tuya pong mga pangangaipo. Siring man idulot tayo ng misa para sa tuyang mga personal na intensyones, sa mga nagsaselebrar mo niya kan sa idang birthday bilang pasalamat sa balaog din buhay, siring man sa mga nagsaselebrar kan sa idang anibersaryo, asin siyempre sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalag, kan sa tuyang mga namumutan na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Ngunyan midbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, takaning magkanigo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ido mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa ido mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa to ang mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamipi kita. O Diyos na nagpili sa ina kan sa imong aki na maging samo man na ina, warasan sa mong nagdadanay sa pagpenitensya asin pagpamipi para sa kaligtasan kan kinaban, nanalo ng mahimong mapaurog ang kahadean ni Kristo araw-aldaw. Uli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya, kanta taramon, asin hemateo niyato, an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Mantang si Apolos nasa Corinto, si Pablo na baklay pa Efeso. Nanampungan niya duman ang nagkapirang disipulos asin sa iyang hinapot. Inako nindo ang Espiritu Santo, kan kamo magtubod, nagsimbag sinda. Day pangani niya mo nadangog kun igwan ni Espiritu Santo. Si Pablo naghapot giraray, kun siring anon bunyag ang inako nindo, nagsimbag sinda. An bunyag ni Juan. Si Pablo nagsabi, an bunyag ni Juan, bunyag ning pagsulsol. Alagad sinabi man niya sa mga tao na magtubod sinda sa madatong sunod sa iya. Buot sabihon kay Jesus. Pagkadangog kaini, nagpabunyag sinda sa ngaran ni Jesus nakagurangnan. Asin kan ibinugtak ni Pablo ang makamot sa inda, huminilig sa inda ni Espiritu Santo, asin maghula. Sindagabos, 12 katawo. Si Pablo naglaog sa sinagoga, asin hayag na nagtaram, asin nagpaliwanag, dapit sa kahadean ni Diyos. An tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Tuminog lugod ang Diyos, asin magkawararak ang mga kaiwal niya, magdurulag ang mga nauungis sa iya. Siring na napaparaan aso, paparaon man sinda, siring kan pagkatunaw kantaro. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Alagad ang mga banala mag-uugma sa atubang nin Diyos, mag-uurugma asin mapapano nin kagayagayahan. Mag-awit kamo sa Diyos, awitan ang sa iyang ngaran, kagurangnan ang sa iyang ngaran, mag-ugma sa atubang niya. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Ama nin mga ilo asin para surog nin mga balo. Siring kaiyan ang Diyos sa banal niyang eerokan. Tinatawan nin harong ang mga pinabayaan. Kinakalda ang mga nasa bilanggoan. Mag-awit kamo sa Diyos, mga kahadean sa daga. Matinugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah. Ang buhay asin katotohanan. Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga disipulos nagsabi kay Jesus, iyan ang hayag na pagtaram, asin dai ka na minagamit nin mga parabola. Ngunyan aram na niya mo na ang gabos asin dai ka ipuhan na may maghapot pa sa imo. Kaya nagtutubod kami na ikagikan sa Diyos. Si Jesus nagsimbag, pinatubod na kamo ngunyan, madatong asin duminatong nan oras na kamo magkakawararak, lambang saro sa iyang padudumanan,
Asin babayaan nindo ako na daing kaiba. Alagad ako danay na may kaiba, ulitan na mauyas ako. Ang mga bagay na ini, sinabi ko sa indo, tanganing huli sa ko, magkaigwa kamunin katuninongan. Sa kinaban magkakaigwa kamunin kahurasaan, alagad magsarig kamo, tadinaog ko na ang kinaban. Mga tugang kong namumutan, marahay na barata kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Good morning. Bangaon ko po sa duwaan sa kuyang sharing sa saindo dahil enot kapiyastahan mo niya ni Nuestra Señora de Fatima or Lady of Fatima. As in, ikaduwang parte, iyo ang dikit na pataratara manunungod po kay ning sa tuyang ibanghelyo. Kada Mayo 13, pinagsaselebrar po niya to ang kapiyastahan ni Our Lady of Fatima. Kaya taon-taon nagpipiesta dyan sa Tahaw Road. Aram ko maduman ini sa tsa ni magkikipiesta. Mga katikista ini kan Fatima. Dakol na nag-imbitar sa inda. Nangyari po ini sa Portugal kang May 13, 1917. Tinawanin siring na titulo an sa tuyang mahal na ina. As in pinagtatawan siya nin onra dahil kan nangyaring aparisyon or pagpahiling niya duman sa tulong shepherd children na si Lucia na edad 10 anyos, si Francisco 9 anyos, si Jacinta 7 anyos. Mga magayon na pangaran ano. Dahil na akong nabubunyagan ko niya na may arog kay ning pangaran. Jacinta, Lucia, Francisco. Iba na ko niya ng mga pangaran. Chocolate, candy, honey. Bako na lamang hali sa ngaran ni Santo Santa. Anyway, from May to October 1917, bulan-bulan nagpapahiling si ina, si Our Lady of Fatima, naman sa Portugal, digdi sa tulong aki. As in, kada bes nagpapahiling siya sa mga aparisyon, direktamente, as in, prangkang marhay, na sinasabi kan sa tuyang mahal na ina, manunungod sa mga predictions, at the same time, warning sa mga tao. Saro kan mga notabling warning na itinaukan sa tuyang mahal na ina, sasaro kan sa iyang mga aparisyon, iyo po ini, unless everyone prays, repents, and abandons sin, the world will suffer war. Kung day magsulsol, day magpangadji, day ipagtalikdan ang kasalan, kan katabuhan, iyo baga nangyayari ko niyan ano, ang kinaban masufrir nin gera. As pisar kayan, they will suffer confusion or turmoil. Yung nagarining nangyayari dara kaining artificial intelligence. Dakulo ng tabo ang nalilibong dahil naaram ko na ang totoo, arin ang fake or fake news. And of course, persecution in the church. Kunda idaamag, pamibi as in magbakli ang mga tao. Kaya practically sa anom na total apparition kan sa tuyang mahal na ina, saro ang direktang message na gusto niyang makuata. An enot po kayan itong pangapudan para sa pagbakli o konversyon kan puso. Ani kadua, pagbakli sa satuyang mga kasalan, asin ang pangtulo, dedication to the Blessed Virgin Mary, especially through the praying of the Rosary. Iyan po ang mensahe kang Fatima, conversion of the heart, repentance from sin, and ang satuyang pagdusan sa tuyang mahal na ina, pagkonsagrar kan sa tuyang buhay sa paagi kan pagpamibi kan Santo Rosario. Now, anong connection kay Elisa sa tuyang ibanghelyo ngunyan? Ngunyan sa satong ibanghelyo, nagnalas sa mga disipulos kan sa itong pagurangran. Nga tata, he was now talking plainly, not through a parables or through parables. Na iuman nga ni an
Ginibo kan sa tuyang mahal na ina, direkta asin prangka, na sinabihan niya sa mga tao kay itong panahon, kundi ka mo magbarakli, inian magiging konsekwensya. Ngunyan sa tuyang manakagurangnan, he was brutally frank sa iyang mga disipulos, straightforward sa iyang mga statements na tinausainda. Kaya sabi kan mga disipulos lagi sa Ebanghelyo, ngunyan, ikahayag na nagtaram, asin da ka na minagamit nin mga parabola. Magayon baga pag prangka, asin honesto. Sabi kang nabasa kong sarong kasabihan, plain talk and straightforward words are preferred to convey clarity. Mas klarado, bakong pasikot-sikot. Iyan daan problema tang mga Asian. Itang mga Asian, paligoy-ligoy. Pag nagtataram, minsan nagpapadangog sana, day kataraman na direkta. Minsan pipaagi sa joke. Pero iyo talaga ito ang gusto niyang taramon. Talking around the bush. Sabi nga ni Kayan, mahilig kitang magkomentaryo without being direct and without being personal. Compared po sa ibang mga rasa, halimbawa, ining mga Amerikano, they are brutally frank. They are candidly frank people. Sabihon sa imo kung mabata ka, mabata ka. Sabihon sa imo kung makanus ka, makanus ka. They can shout at the top of their voice and argue about issues. Nag-iiriwal, nagdidiskusyon without taking offense. Kita pi personal tatulos, nataraman sana, personal na, napansin sana, na nagtuturog sa misa, dahil nagsurusimba. Arog kayan, kitang Pinoy. Pero ang mga ibang rasa, direkta, nagdidiskusyon, nagkukururahaw, but they remain to be friends as if nothing happens. Pero dahil isa nang nangyari, iyan ang pagiging honest and frank. Sabi kayan sa English, brutally frank. Now, ini ang imbitasyon man sa tuya, kan sa tuyang Ebanghelyo, siring nan sa tong kagurang na naging direkta, prangka, asin honesto sa iyang mga disipulos. He was talking plainly to them, yuman inian sa tuyang dapat na maging kalidad bilang mga parasunod niya. Kaya hagadon ta po sa laog kay ning misa na kita magkaigwanin kusog na buot, takaning konfrontaron kung ano ang totoo sa tuyang buhay. Magkaigwa kita nin kusog, tanganing akseptaron kung ano ang totoo, asin sabihon kung ano ang totoo, asin kadunongan, tanganing dangugon ang katotoohan sa satuyang buhay. Arugon ta po ang satuyang kagurangnan na si Jesu Kristo. Honesto, asin franka sa sato, asin sa iyang mga disipulos. Sa ngaran ka nama, Ati, asin Espiritu Santo. Amen. Ako, Ama,
Tindog. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod ka Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naguugma sa pagrumdom kan ina kan sa imong aki, nagdudulot nin mga sakripisyo nin pag-umaw sa imo. Warasan namimibi kami, nahuli ka ining urog kabanal na riribayan, baka abot kami sa pag-uswag kan danay na pagtubos, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, patanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw asin magharubay sa imo sa kafiestahan ni Nuestra Señora de Fatima. Danay na Virhen, ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siring mandanay ang kamurawayan kan pagka-Virhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasag. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladanan minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos, asin magkakan kay ni tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringman pakapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay ni, taini an kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay muliwat, ipinapahayag sa God na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkambuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siringman girumduma sa imong pagkaherak kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwang. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo,
kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaintupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kairas kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mo si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos na makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama nyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan. Rasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita kan tanda ni katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan mga langit no nakakanon, nagngangayo-ngayong namimibi sa imo, tanganing kaming nag-aako, hulikan sakramento kan sa imong aki, na namon daghali sa malinig na birhen, magpahayag sa mga tataramon, asin magnanay sa mga gawi. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Salamat po sa indo ka, boss. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita ka, boss, kan Diyos na mamumuton, asin mahera ko na nama, ang akip, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you po. Good morning.